It's a big day in Cape Town, but life in Daveyton moves as usual. Tonight, the president speaks, but locals here say they've heard the promises before. The main demand, jobs for the youth, and an end to the crime that keeps this community on edge. Address president ukuthi nje la emisebenzini la abantu basebenza khona aclean ungene ngomthetho ngoba sidinga certificate nje silayelokishini asinamisebenzi yebona abantwana bethu abasebenze makavule imisebenzi icrime ininzi kakhulu apha eMzantsi yaye abantu balapha eMzantsi icrime njemba ininzi apha eMzantsi akho mntu ubotshwayo siyakhuthuza sithathelwa amafoni aningalandelela lento ye-RDP houses ezi singazifumaniyo nizithengisayo urhulumente we-ANC ningabe nisebenze kakhulu ningabe niye kusifota basihluphe kahlala emikhukwini ka ayivale ngathi ayikho le nto iyenzayo ile 350 izani ithengani ukudla ithenga ukudla kwamalini 350 into amele athi ayenze umele athi asiyenzele umsebenzi sisebenze kuphela bayekela le nto yokudla imali ake eyona nto esiyikhayelayo thina be-Daveyton isikakhulu mbani igesi ehamba oko uhulumeni wethu le petrol enyuka every now and then bendicelayo kuye uqala ngabantwana bethu benyawo iphelile iSouth Africa ngabantwana abahlala emahostela asenabantwana ngoku aphelise ama-drugs kubantu abaza nama-drugs kule ndawo. At 7 p.m., the township will be watching to see if 2026 is finally the year things change. For eToto TV, I am Tiseto Malawi.